Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕппӕтадӕмон наукон форум. Мадзалы сӕйраг нысан – хохӕй рацӕугӕ адӕмыхӕттыты традицион аивады нырыккон уавӕрмӕ ӕркӕсын. Конференци сбастой ирон композиторты скъолайы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы райгуырды 130 азы бонмӕ. Архайынмӕ йӕм сӕмбӕлдысты фӕндзай ахуыргонды Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстон, Украинӕ, Казахстан ӕмӕ Туркӕй. Се хсӕн композитортӕ, историктӕ, ӕвзагиртасджытӕ. Мӕнӕ ацы институты уыцы хъуыддаг дӕр ӕрцыди афӕдзӕй раздӕр, йӕ хъуыды ӕрцыди афӕдзӕй раздӕр. Еуӕд пайда скодтам Екатеринбурджы ресурстӕй ӕмӕ еуӕд баххуыс кодтам махӕн президенты, Уӕрӕсейы президенты фонд, кӕцыйӕ президентский грант кӕй хонынц, уый рацыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цалдӕр стыр мероприятийы арӕзт ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны, кӕцыты мидӕг Галаты Барисы ном уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кодтам. Ныридӕгӕн уал конференцийы эксперттӕ Галаты Барисы царды фӕндӕгты тыххӕй бакастысты докладтӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕ федтой киноныв «Фатимӕ». Форум ахӕсдзӕн 26 июлмӕ. Уазджытӕн ма сараздзысты алыгъуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Диссаджы абон нӕ, фӕлӕ знон дӕр уыдис ӕмӕ абон дарддӕр хӕццӕ кӕны диссаджы конференци. Уыдзӕни ам ӕмӕ нӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ацы конференци ма у баст музыкӕимӕ, ирон музыкӕимӕ. Уыцы фарстатӕ дзы алыг кӕндзысты бирӕ зындгонд наукон кусджытӕ. Ацы сахат та форумы уазджытӕ сты симфонион оркестры концерты. Дӕттынц ӕй Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы сценӕйыл. Оркестры дирижер Гугкаты Зауырбег. Концерт сарӕзтой Гергиты Валерий ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хъӕппӕрисӕй. Мадзалы архайы Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Дмитрий Семенюк. Зӕлынц ахӕм уацмыстӕ, куыд Нарты Батрадз, Утро в горах, Чермен ӕмӕ ӕндӕртӕ.